tew gap zu lau, just do it kacheube ze Tingwang ne anui du luneibe lei. Chigum ze, Jisu ne pa kenieme dui du ngua lu ze sungkling ge tingkai chibe wang ze kapatbe luage, Peter nai penai kampau de lei. Mpau bam luigum ze Peter ne achu kû ai lau cheube luage Jisu ne pechu kû bei de lei. Kû beibe luage pa hedui nei gene helame kimpat lu ze, hedui peireige pe pî ne tat wang di de lei kacheube ze anui ngau lei. Tew gap, rangbe tew gap kaibe luage tew ngam lube, tew lu duibe bam lei. Chigum ze, namai anui du lei ze Hera ne tâtew ra hangge luneibe, tew ra hangge lang aibe ze bam de lei kacheube ze anui chi ra hangge I rangkiai de lei. Mi lungsap kai chi lak ze bambe â ne pehî tew kanggabe kau lei. Chirumak ze, nta kû ne pehî tew ngga bam rabe ze anui herum kesang kau lei, pehî ze pe mi hung kesang kau de lei. Nang ne nnum kamibe bam, sap kai chibe leina, nang ranchi ndai zeu mei ge, pehî ndai zeu mei gu mak le stu, tâkime tew lu te rabe du bam kau de lei. Chiziegene, kesin ze, ning tegei ze, ngin bam ta di ze, tew gap rabe ze anui tew ra hangge Hera ne luneibe ze tew ke lei kacheube ze I kiam gai lei. Mâdau du, mau gai mak zingbe kau du ga lei. Zai Hera ne rangbe leine chikam lu ze tew gap tibe kau du ga lei. Tew mau gai ra hingran ze bam su lau. Chize du, anui mâ du progress du pat mak ku lei. Nang â ne, I â ne, anai â ziemmena lei. Ntui kanruibe kau â mak rei de lei. Kane, ntui kanruibe rapeu guang gua ra hang namai anai ngau lube ziegene, anai ne anai sui ntha ze bam ra de lei. Kau tew lube ze anai ntui nrui mak pe ramme lei ze pa ne, anai du lun ai ze, pa ntui kanruibe hangge, anai du qualify tew ai ze bam bam gu lei kacheube ze, anai nnum lu chi lube ziegene. Nda nting ge Michael Jordan kacheupeu ne Nike company gu pichup, pe mi hungbe nai cycle mi suane hungbe kau. Chi teleu pat mak be suang ka, Hera â ne pe chai suime pe gu ziemmename dui kang du tat ze tew gap zu lau, tâ ze tew gu gap zu lau, seu ze rang bam dibe kau lei. Keneibe peranchibe peu Noa du lei ze, Tingwang ne kedei pereime leine du nripat kai ra hang ziegene, tat ze tew du lau, rehei lungwang si dai rabe zane, nang ne tew dizai ne lungwang si u de lei, nang ne tat mak dizai ne, herung herui mak dizai ne, che lungwang si dai ramme du nripat kai rabe ga de lei ze, tew du lau seube dege, Noa tat ze herung herui de lei. Tew di de lei. Tewbeibe luigum ze nripat de lei. Nripat kaibeibe luigum ze rehei aizeume lungwang dai de lei. Abraham ze lei ze Tingwang ne, tat chang dezai ne I teilia gai gu lei ze tat rabe bam chi mak lu chu tat chu lau, tew gap chu lau, kimpat chu lau ze rang aibeibe luage Abraham ze kimpat di de lei. Tatpat ze Hera gu hingnam pa lu tau ze tewwang di de lei. Pa mâ du chî mak lei, ndaige ngua tat kai ra mei chî mak lei kane Hera ne rangme luigum ze kimpat ze tew dibe luage tewwang chang di de lei. Chigum ze Moses du lei ze Hera ne rang ze Egypt ramme gu heguangpeu Pharaoh dage tat lu ze a gu ziemmename zu pei mphat kai lau ze rang ai lau beibe luage Moses ne tat lu ze rang ai bei de lei. Rang ai beibe luigum ze pheu mak pheu mak lu su rang dai rang dai ze pheu ai ze nripat ti de lei. Wangchang dui lei, wangchang lak leibe warranty penui dage kat tu ngau sua mak lei kane tew lau bei ze tew de lei, tew gap kaibe luage Hera ne tewphui gai de lei. Chigum ze namai anui du lei ze tat ra hangge, tew ra hangge Hera ne lunei de lei kacheube ze I rangkia gai lei. Galili ge bambe bau, leisi chi kau du mak, miramme ne penui du nchâ ze penui zi tat ze bamme kau du mak, anui gum kam kau da, mâ du chî mak kau ramme. Kane penui du Hera ne rang ai ze kedeirei leine ge ziemmena leine lu ze a gu kenieme hangge peitew gai lau seu de lei. Chize penui mâ du chî mak lu zu Hera sam rang ai dibe pheu lu nzai lu ze kimpat ze penui Hera sam pau dibe luage kedei perei pelane ge tew nringbe Hera sam kakelibe gospel ze pungsapat ze penui tâ kedibe Hera ziegene lang aibe tewbe luage tewphui wang di de lei. Chigum ze, keraibe Korinth peruak 10 gu pedum 31 ge rangbe gum ze, nang ne tewbe leine Hera ngeu dibe hangge tew gai lau seu ze rang lei. Chigum ze namai anai du Hera ne ndaikau tew ra hangge lang ai la mei, anai lung ge ndaikau kakethube la mei, anai du ndaikau ne kechung ze la mei, tew ai neibe, milung tewbe, kane tewpat hing, mau ra hing bam mei. Chize namai anai rei bam ta di ze, Hera ne su langbe tâ ze I tew ra de lei ze kimpat kai ke lei. Namai tew gap kai ze lau. Zai ne Hera ne kaningbe tâ ze anai tewphui lume chang de lei. Pa ne kaningbe tewphui rabe zane, ging bambe ziegene, ning bambe ziegene tewphui la lei kane, tewgap kaibe luagene tewphui rabe ze wang gu lei, tew ntun rui wang gu lei. Chidaze, ging bam ta ke lei, hing bam ta ke lei, tegei bam ta ke lei, kimpat chu ke lei, tew chu ke lei, tewgap chu lau kaseube ze rang ai de lei.